Alhamdulillah wa syukru lillah, tiang pelungguh masih tekican petunjuk, masih tekican inayah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq ulama bemanik eleq sopoq kitab mengatakan, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukuhu, wa buniya qabrahu qabla an yadkhulahu, wa arda rabbahu qabla an yalqahu," manik ulama. Berbahagialah, ean gembira, ean senang dengan saq meninggalkan dunia sebelum dia meninggalkan dunia. Mbe kenan dia meninggalkan dunia sebelum dia meninggalkan dunia? Artin sendeqman nie tinggalang dunia ni, wah ntaq tinggalang ya dunia ni bejulu. Artin tiang pelungguh, melen tiang pelungguh, kayun tiang pelungguh nuntut ilmu, kayun tiang pelungguh beramal saleh, ie ntaq tinggalang dunia. Sendeqman ite lemaq yaq tinggalang dunia seni. Jari berbahagialah sai saq tinggalang dunia sebelum nie tinggalang dunia. Wa tuba liman bana qabrahu qabla an yadkhulahu. Qabla an yadkhulahu. Ean gembira, ean senang dengan saq piaqang diriq kubur sendeqman tame ojok dalem kubur. Mbe kenan dengan saq piaqang diriq kubur sendeqman tame ojok dalem kubur, arti melen dengan nike beramal saleh. Melen apabila araq lebih leq harte bende dengan nike, melen bersedekah, melen berzakat, ie aran piaqang diriq juluq kubur sebelum tame ojok dalem kubur. Arti solah jantat beramal, ikhlas entat beramal leq atas dunia niki, berarti solah lemaq ie dait to dalem kubur, ie manik ulama. Wa arda rabbahu qabla an yalqahu, manik ulama. Adin reda, ean gembira, ean senang dengan nike lemaq leq alam barzah, lamun reda ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqman bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe tande reda leq atas dunia niki, yakni reda leq segale qada qadar saq tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti, tekican miskin misal, reda, itu adalah kehendak Allah. Tekican sugih misal, reda, entat saq tekican sugih. Ia pun bemanik ulama, wa arda rabbahu qabla an yalqahu. Adin reda ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum bedait lemaq leq alam akhirat. Para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq saq penting leq tiang pelungguh mangkin niki, maraq baruq sampun tejelasang leq dengan saq sembahyang berjamaah. Jari sembahyang berjamaah nike, para jamaah sekalian, menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam sanget beleq laloq kelebihan, sanget beleq laloq pahale, laguq adeq taon care tesembahyang berjamaah. Pahale doang mele beleq, laguq ndeq taon care, ndeq naraq kene masih sembahyang berjamaah. Embe care adin saq beleq mauq pahale, adin saq mule saq entat tesuruq siq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq sembahyang berjamaah. Nabi nde bemanik, "Sallu kama ra'aitumuni usalli," manik Nabi. Pada gawe sembahyang senu sebagaimana cara tiang, cara aku sembahyang, manik Nabi. Jadi berembe cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dalam melaksanakan sembahyang, beduwe peraturan, beduwe tata cara. Laguq ie eleq tiang pelungguh masih lueq lale care pilih peraturan-peraturan atau sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh eleq tiang pelungguh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bihi," manik Rasulullah. Apabila muah piaq saq jari imam menu, aden turut. Nah, berembe entan teturut imam, dendeq tebarong-arong dait imam. Kelueqan, kebanyakan tiang pelungguh saq sembahyang berjamaah barong-arong tedait imam. Jari ndeq turut care Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berembe care Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia bemanik eleq dalam sebuah hadis mengatakan, "Iza kabbara," apabila takbir imam, fayukabbiru, ie ampun takbir ite saq jari makmum. Napi kenen, aden wah selese imam senu kene kalimat Allahu Akbar unin imam, baruq nite saq jari makmum ucapan kalimat Allahu Akbar. Ni barong-arong tedait imam kene Allahu Akbar unin imam, nyerepek nite saq jari makmum kene Allahu Akbar. Nike ndeq temauq pahale. Ndeq mauq sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza sajada, wa iza raka'a, manik Rasulullah, apabila imam ruku, fayarka'u, baruq teruku ite. Nah, lamun dengan saq tao nahu, saq nahu ilmu nahu, saq kadun, ini dalam hadis nike mengatakan, fa iza raka'a, artin apabila wah sujud, fa iza raka'a, apabila wah sujud imam nu, fayarka'u, baruq ite saq jari makmum ruku. Dendeq tebarong-arong dait imam. Mbe kene, misal mangkin imam ruku, Allahu Akbar, unin ruku. Nyerepek pelungguh bareng-bareng dait imam ruku. Ndeq mauq sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antih juluq imam nu wah entan ruku, ie pun ite saq jari makmum ruku, baruq teparan aran ikut imam. Fa iza sajada, manik Rasulullah, apabila wah sujud imam, fayasjudu, baruq ite saq jari makmum sujud. Berembe kenen, karing sekali. Demen takbir imam Allahu Akbar, imam ndeq nyerepek kene Allahu Akbar ite. Antih wah selese imam nu juluq kalimat Allahu Akbar, baruq nite saq jari makmum kene Allahu Akbar. Yen sujud imam nu antih wah tepeng entan sujud imam nu, ite saq jari makmum baruq sujud. Dendeq barong-arong, demen kene Allahu Akbar unin imam nyerepek milu sujud, ndeq temauq sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semenuan juaq demen meaq barang, demen meaq sujud. Antih imam nike juluq Allahu Akbar, unin wah tutuq Akbar, ni makmum saq sujud, ie ampun bergerak ite sujud saq jari makmum. Baruq temauq pahale sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga jelas manik Rasulullah mengatakan, sembahyang berembe entan saq tiliq aku sembahyang. Jari ndeq uwah tesuruq barong-arong dait imam. Laguq kebanyakan tiang pelungguh nike nyerepek bareng kene Allahu Akbar unin kance imam. Demen sujud, aroh de senjuru imam sujud, ruku dait nie saq jari makmum. Jari cara saq tesunatan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adeq seantih pergerakan imam nike ruku, ie pun mundur ruku saq jari makmum. Andene iktidal imam, ite wah imam wah iktidal, wah tepeng nganjeng imam, ite baruq tetulis iktidal. Niki cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ini iktidal nike para jamaah sekalian, tesunatan tiang pelungguh niki jawab imam nike. Napi unin tejawab imam nike, yen tiang pelungguh, yen imam nike mengucapkan kalimat sami'allahu liman hamidah unin imam, sampunang pelungguh saq jari makmum bace sami'allahu liman hamidah. Dendeq milu kene sami'allahu liman hamidah. Makmum niki demen imam kene sami'allahu liman hamidah, langsung makmum nike mengucapkan kalimat Rabbana lakal hamdu. Iye cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari maraq nike para jamaah sekalian, walaupun ie beleq entat, apa, entat tecerita, beleq entat tebaraq pahale kelebihan dengan sembahyang berjamaah nike, laguq care nike saq perlu tiang pelungguh pelajari. Timaq beleq laun kelebihan, laguq ndeq taon care berembe entan teaq mauq kelebihan saq beleq. Jari jelas. Nah, jari dendeq barong-arong dait imam. Lamun tiang pelungguh barong-arong dait imam, sampai-sampai mesenjulu imam, fayuhawwiluna ra'sahu, manik Rasulullah, yan tesalin ulun dengan nike elaq, eraq eleq hari aparan, wan saq tebangkitan eleq dalem kubur, kara'sil himar, manik Rasulullah, maraq ruen otak himar. Ie ampun hati-hati timaq cara sembahyang berjamaah. Para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nike, dalem tegawe esaran ibadah nike, pertame baruq adeq taon care. Embe care Nabi sallallahu alaihi wasallam saq gawe aran ibadah sembahyang. Saq kedue, adeq ikhlas gawe esaran sembahyang. Embe kenen ikhlas, laun lueq misal dateng ojok masjid laguq lile, entan lile, ndeq lile, ndeq lalo ojok masjid, unin misal. Sengaq dengan lalo doang ojok masjid, berarti ndeq ikhlas, sie-sie pegawean tiang pelungguh. Jadi didasari dengan ikhlas. Ie ampun, bemanik ulama malik tu kene, berembe entan adeq sabaran, adeq ie bemanik ulama araq pituq macem manik ulama. Litanwiril qulub, adeq saq iniq bersinar ate, adeq saq iniq solah ate, adeq saq iniq ate nu jari ikhlas. Araq pituq macem syarat. Saq pertame, manik ulama, birrul walidaini. Adeq dengan nike, adeq berbakti ojok kedue inaq amaq. Baruq iniq dengan nike, ie tekican ikhlas siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, saq kedue, adeq dengan nike selalu bersilaturahim, manik ulama. Maraq tadah niki, embe taoq pengajian bersilaturahim. Saq selanjut, ayyakuna yaksiruna, ayyaksiru zikrullah, adeq lueq-lueq entan enget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembe, sengaq di dalem sembahyang tenike masih tesedia care teenget ojok Allah. Aqimus shalah li zikri, manik Allah. Pade diriang penganjeng Gaweq sembahyang nike untuk mengingat Allah. Jadi lamun ndeq inget ojok Allah dalam tenyage sembahyang nike, berarti sie-sie pegawean, arti lemaq yaq mauq catetan-catetan saq kosong. Ndeq naraq isi. Lamun ndeq gaweq aran inget leq dalam sembahyang. Nah, ye ampun sopoq ulama bemanik, inget ojok Allah Ta'ala nike tebagi jari empat. Zikir tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike tebagi jari empat macem. Mbe saq empat macem? Saq pertame, zikrul munafiqun, manik ulama, zikir laguq ie munafik. Mbe kenen zikir munafik? Dengan nine taon kebiasaan. Sebut Allah Ta'ala laguq sambil ngedep ojok anak. La ilaha illallah, unin kenu anak, meleset ye anak. Itu zikir munafik unin teparan. Lain unin atin, lain unin bibir. Mun sebut, mengucapkan kalimat la ilaha illallah unin laguq sambil ngedep ojok anak atau ngedep ojok dengan lain. Jadi niki saq pertame. Jadi sie-sie zikir saq maraq nike para jamaah. Zikir munafik. Waalaikumsalam. Allah. Dari para hadirin jamaah silaturahim, karena begaq niki anu kawan hadir, niki atur tiang insyaallah lemaq sambung masalah zikir saq empat niki. Mudah-mudahan manfaat niki tiang khususnya di beliau sami umumnya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.